Лашара аҵас Аԥсны жәлар ирзылаԥхаз ажурнал «Алашара» ақәра бзиа иааҭагылеит. Жәабран 23-ӡа иахыҵуеит 70 шықәса. Уи ахыҵхырҭаҿы дгылоуп ажәлар ргәадура Дырмит Гәлиа. Иара ианиаамҭаз ажурнал иаҵагылоз аинтеллигенциа ираиҳәахьан. Дадраа, шәџьабаа шәмеиҷаҳалан, ажурнал макьаназ амаалықь иҩызоуп, ҳаҭыр ақәҵаны ишәааӡала ҳәа. Ажурнал ахьӡгьы хыс иазҭаз иара иоуп. Аҵыхәтәантәи 20 шықәса рыла сара ҿыӷәӷәала исҳәар сылшоит, ажурнал «Алашара» сааҭ заҵәыкгьы иадымхакәа аҭыҵра ишаҿу. Ажурнал ҭыҵаанӡа атипографиа ашә илагылан, ианбаҭыҵри аԥхьаҩцәа, ианбаҭыҵри, нас араионқәа рҿы инеиаанӡа дара иаразнак ишԥхаз иргон, нас еимырдон. Убыс иҟан, сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» аан, убыс иҟан Алықьса Гәыгәуа ироман «Асду» аан, уи даара ирацәаҩӡаны иаԥхьахьан. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа зегьы ҳактив ҳацҳархыраауеит, ажурнал аредколлегиа иалоуп, асовет иалоуп, аусураҿы аус руеит иреиӷьӡоу ҳа ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳакритикцәа, ҳҵарауаа, академиа аҟынтәи аус зуа рацәаҩуп, уи иаанаго иоуп, абарҭ зегьы ҭаацәак реиԥш ҳаидгыланы иреиӷьӡоу ҳаԥсуа литература иаланагало аҩымҭақәа ркьыԥхьра ҳазыхиоуп. 50-тәи ашықәсқәа раан алитературатә периодикатә кьыԥхь аҭыжьразы аамҭа анааи, аԥсуаа рдоуҳатә ԥсҭазаараҿы иреиҳау ахҭыс ҟалеит. Ажурнал «Алашара» ҩнаҭацыԥхьаӡа иҩналеит, ауаа рыҩнқәа зырлашоз акы акәны иааҟалеит. Усҟантәи аамҭазы ас еиԥш иаԥмырҟьаӡакәа иҭыҵуаз ажурнал ахьыҟамыз азы. «Алашара» ахь иааиуеит аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рнапы иҵыҵыз иреиӷьу аҩымҭақәа зегьы. Урҭ раԥхьаӡа аԥхьара са сзы гәаҳәара дуӡӡоуп. Аҩымҭа унапы ианыҵоуго, уаргьы убеиахоит, насгьы иара изку аԥхьаҩ ианиоуа, ианиаамҭан ианиоуа, уи еиӷьу арбану? Са сзы ара аусура ԥсҭазаароуп, арҿиара ус алагылара, арҿиарауаа ражәа аҳара еиҳау акгьы ыҟаӡам. Раԥхьаӡа акәны ажурнал «Алашара» дахагылеит Мушьни Аҳашба, анаҩс уи иус иациҵеит Алықьса Џьонуа. Уи нахыс ажурнал дазааԥсон Ҷыҷыкәа Џьонуа. Уи имардоит Алықьса Џьениа, Гьаргь Гәыблиа, Никәала Кәыҵниа. Қырҭтәыла аганахьала иҟаз еиуеиԥшымыз аиҿагыларақәеи аиҿыхарақәеи шыҟазгьы, дара ирылдыршеит иахьа уажәраанӡа ажурнал аԥхьаҩцәа рыцәмырӡра. Аҵыхәтәантәи 20 шықәса аколлектив ицырхырааны уи аҿиара амҩа ианызҵо иоуп апоет Анатоли Лагәлаа. Шьоукы-шьоукы ус рҳәоит, аҿар аԥхьаӡом ҳәа, мап, аҿар бзианы иаԥхьоит, ҳара иҳамоуп аҿар рацәаҩны иаԥхьогьы, изыҩуагьы. Ҳара ара иҳадҳаԥхьалоит шықәсык ахь хынтә-ԥшьынтә рҩымҭақәа ананаҳамҵо аӡам, апрозатә ҩымҭақәа, апоезиатә ҩымҭа, апублицистика, зны-зынла адраматургиа, нас абра ажурнал иананылалак аҿар рҩымҭақәа хазы шәҟәқәаны иҭҳажьуеит, уи ашьҭахь дара иалыркаар, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, еиуеиԥшым ажиуриқәа, апремиақәа раҳҭоит, астимул рнаҭоит, избанзар, ажурнал «Алашара» ианыло аҩымҭа уи раԥхьатәи ашьаҿоуп, аха нас ианшәҟәхалак, нас еицырдыруа ианнеилак, ашәҟәыҩҩцәа реидгылагьы иалаҳҵоит. Ажурнал аԥсы ҭоижьҭеи иааизакны 40 аԥсуа романқәа рнылахьеит уи адаҟьақәа, «Аԥҳәыс лыпату», «Ацынҵәарах» уҳәа реиԥш иҟақәоу. «Алашара» атираж атәы ҳҳәозар, аибашьра ҟалаанӡа 7000 бжак рҟынӡа инаӡон, иахьазы атираж 500 роуп иҟоу. Аха иаарласны ажурнал анапхгара ргәы иҭоуп иҵегь уи ахыԥхьаӡара ашьҭыхра, иаԥхьо ауаа рацәоуп ҳәа азыԥхьаӡаны. «Алашара» агәыбылра скит сара х-класск рҿы сантәаз. Гәырчха ҳабла ыҟан, убра ԥшь-класск ыҟан, ажурнал, усҟан убыс аԥсҭазаара ыҟан, ҩнаҭацыԥхьаӡа ажурнал шкәакәаӡа иқәын. Усоуп ишыҟоу, ҳа ҳусуцәа аӡәи-аӡәи еицклаԥшуа ыҟаӡам, аҩымҭа абри иқәзар, иаақәхны, гхак еизеиԥшны аҵыхәтәан акьыԥхь ахь анцо, абас ҳаидгыланы, гәцаракыла, гәазыбылрыла, абас имҩаԥаҳгоит ҳаусура. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла асаит аҿы гәлаҵак аҳасабала иуԥылоит ажурнал «Алашара» аномерқәа зегьы. Уи аҩыза алшара ааигәоуп ианыҟала, шьҭарнахыс иҭыҵыз ажурнал аномерқәа руак шәнапаҿы акра шәахьымӡазар, уи шәаԥхьарц шәылшоит асоциалтә ҳаҟны. Ҭырқәтәылеи Москвеи рҟны инхо ҳдиаспора рзы уи хҭыс бзиоуп. Акыр шықәса аус зухьоу ишшәарҳәаз еиԥш, ара ажурнал ҳныҟәнагоит ҳәа аӡәгьы арахь аусура дааӡом. Ара ҳаидызкыло ҽа рҿиаратә процессуп, доуҳак ыҟоуп, ԥхаррак аҵоуп аколлектив аҩныҵҟа, убриоуп иахьа ҳаазго. Ҳара ҳзааӡаз аҩымҭақәа, арҿиамҭақәа раҳаракыра иахьагьы иҟалар ҳҭахуп. Убри зҳәо изыҩуа аԥхьаҩи аҿиара знапы алаку ауаа ҳаур, нас иҟалоит ҳаԥсуа ҳәынҭқаррагьы, ҳбызшәагьы. Ҽырбашақә акәымкәа, иахьа зыбызшәа бзиа избо, зыԥсадгьыл бзиа избо иҩны инеилароуп «Алашара». Ажурнал «Алашара» иахьатәи аамҭазы шықәсык ахь фынтә иҭыҵуеит. Уи атираж зларацәам ала Аԥсны араионқәа зегь рахь иахыршоит. Ажурнал аҿы аԥыжәара агоит ажанр апоезиа. Уи ианылоит аԥсуа шәҟәыҩҩцәа русумҭақәа. Убасгьы ҿыц аҩра иалаго аҿарацәа русумҭақәагьы уԥыхьашәоит. Сынтәа ашықәс ҳҭалеижьҭеи актәи аномер аҭыжьра азырхиара иаҿуп. Иаарласны уи аԥхьаҩцәа рҟынӡа инеиуеит. Ажурнал ахаҿрагьы есышықәса аҽаԥсахуеит, уажәы уи шиубилеитә шықәсоу унырыртә иаҟалоит. Аԥсуа интеллигенциа аусҳәарҭақәа шамаха зегьы ираҳҭоит, ажурнал ахә даара имаҷуп, 200 мааҭ роуп иҟоу, уи ахә аҳәынҭқарра иашәоит. Иаҳараӡак ҳара абрахь ҳаазго, акорректор инаиркны, редакторцәа, егьырҭ аҟәшақәа реиҳабцәа зегьы аԥсуа бызшәа, аԥсуа культура агәыбылроуп. Абри агәыбылроуп, абри зегьы-зегьы ҳзырҟаҵоит. Иахьатәи аамҭазы ажурнал аҭыжьразы уажәыҵәҟьа ауадаҩра ҳәа акгьы ҳԥылаӡом, абри «Алашара» еиԥҟьара акәымзар. Егьыс ажурнал ианаамҭоу аҳәынҭқарра ахә ашәоит, ажурнал ҭрыжьуеит, уахь вба аӡәгьы иҳазиҭаӡом. Избанзар, ажурнал аиҳабырагьы, аиҵбырагьы, аинтеллигенциагьы зегьы ирдыруеит, ари ажәытәӡа аахыс ҳжурнал заҵә ҳәа изышьҭоу аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рпаспорт, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рпаспорт ҳәа иашьҭоуп ажурнал «Алашара», ари иреиӷьӡаз ҳаинтеллигенциа иахьа уажәраанӡа иаҳзааргаз ауп, ари аԥсуак Аԥсны дыҟанаҵы, литераторк Аԥсны дыҟанаҵы, ҳара ҳашьҭахьгьы хымԥада ишҭыҵуа агәра ҳгоит. «Алашара» аколлектив 13-ҩык рыла ишьақәгылоуп. Акорректорцәа аҵыхәтәантәи агхақәа гәарҭоит. Аишьҭагылашьа иазааԥсо ракәзар, ажурнал аибыҭара рҽазыршәоит. Аамҭа маҷуп, иахьӡароуп аиубилеитә номер аизгара. Раԥхьаҩцәа аамҭа ԥхьаӡо иԥшуп. 70 шықәса раԥхьа иҭыҵыз ажурнал «Алашара» инарҭбааны аиубилеи азгәаҭара ргәы иҭоуп ҭагалантәи амзақәа рзы. Нала Чхьынгьыриаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.